Zo tont aze, met n'emaoc'h ket fur. Amañ emaon sur. Setu me o tont, plijadur a vo, dre nerzh al lezenn, ya me eo ar zo. Gadget o dorn, Gadget o tok, gadget o brec'h, Politik o gadget. N'en ket tec'het, mat o pleg an archer, hag ez pegerz ket. Bravo, tonton Gadget! D'ur bremañ, Capman, se zo ul lodenn eus an embregerezh. Oh nann! Oh, c'est un drama, mais piv neus lazhet ar gouloù? Ouah! Nijal a ran! Nijal a ran! Bravo, dreist, Capman-Ker, vi zo bet trec'h en ter arnodenn gentañ. Ma vez o koutant bras hag en em gavont e va bleud avat. Bet a reomp bremañ war c'helenner gadget burzhudus. Ah ya, displijet eo Fino. Bremañ e kragimp gant eil lodenn an embregerezh kement-se e-pizh arabat tremen e-biou d'ar munudoù munutañ. Go go gadget obrer! Hop, dre anv ar gadget. Go go gadget o mantell, hop! Voilà. Bravo, pebezh abadenn burzhudus zo kelenner gadget! Go go gadget o crochet! Divezet vo kement-mañ, 'n em zalc'hi mat. Digor din! Ha neuze, mignoned, ni tratoran, Dre chañs e kerzh mat ar gadgetoù, Fino. Ha ne bado ket atav, plac'hig vihan. Ha prest eo an holl draoù en ospital prevez mat, doktor Noodleman. Lak em eus tres an daolenn a vo da holl gadgetoù an enselloù gadget. Hini bet ne vije bet disoñjet. Ret eo deoc'h kaout an tu d'o c'has da netra, neuze e c'hello hen bezañ kaset da get. Ha goût a reomp ne vo ket pell ken gwelet a ret emañ an holl gouestad o c'hortoz an da vat. Mat-tre emañ an ambulañs ganeet. Emaomp o tostaat ouzh ti an ensellour gadget, aotrou. Grit labour a-feson hag e vo gopret. Ya! Nijal a ran, nijal a ran! Bravo, kement-se zo burzhudus evit un den n'en deus ket an disterañ gadget avat. Ha n'eo ket echu c'hoazh, Fino. Oh, ma levr urzhiataer a gas din ur galv. Amañ n'en gadget Mancello, baot ket bras, mat-tre emañ an diouzhtu. Dalc'hit an embregerezh kement distreiñ ran hep dale. Boss, ba plein mort. Setu ho kefri sekred, Gadget. Hemañ mat prest d'an erged ur wech c'hoazh, c'hoant gantañ distrujañ gadgetoù gadget ra vo echu gant an irienn-se ret diwall ar gadgetoù kousto pe gousto en em zistruj a ra ya hement-mañ ur wech lennet. Ar mat daonet-se adarre. Ret vefe deoc'h sellet da gañ kerzh mat ho gadgetoù. Unan o vont a-dreuz hag echu ganeoc'h. Bezit diler, boss, ken ya c'hwi ma ma gadgetoù. Souezhus vefe bet met dije ket graet ur stotoni ouzhpenn. Capman N'ho peus ket bet a boan? Non, me zo yac'h-pesk. Allo, amañ an ensellour gadget n'eus ket amzer da goll. Un ambulañs din mar plij da bun. Galvet 'peus evit an ambulañs. Bravo, aotrone, tu zo l'air d'erit buan. Met ensellour gadget, me zo yac'h-pesk, kredit ac'hanon n'am eus netra d'am den. Gwelet vo pezh lâro ar vedisined, me ya asambles ganeoc'h. Gant ar c'harr-se eo bet lakaet ma urzhiataerez war evezh. Kit ganto! N'em zalc'hit mat, Fino! Setu, degouezhet eo an ambulañs. Bez din, aotrou, emañ ma c'hortoz eviti ha prest e pep tra. Tremen a reomp dre an nor guzh, doktor. Fae, me, evel just, arabat e ouife an nen e pelec'h emaint o daou. Vel ma karor, doktor Noudelman. Penaos ma kont gant o c'hleñvidi? Emaint o kousket evel broc'hed. Kaset eo bet an gadget da Kapman en un ospital prevez kuzh, met penaos mont tre, Fino? Dreist-holl, chomit stag outo, montant diouzhtu. Lakaet e kloz er sal keuz a gaozet evit gadgetoù gadget ha peadra zo da gaout. Kiet, paotred. Dre anv ur gadget un tamm chap hon eus bet graet, 'm eus aon. Gwir eo e oa skuizhus-tre an embregerezh. Perak o vez staget e-giz-se ganto? Soñj a zeu din en un ambulañs e oan bremaik ma... Kompren em eus ar boss 'neus kaset ac'hanomp en unan deus ospitalioù sekred ar polis. Nec'het e vez dermat ar boss en hor c'heñver. Hop là, me un ospital a surentez uhel ni eo memes ma feiz dre ma'z on marcherien vat e ret sentiñ e bran ha grik. Oh eo, kelenner, me a sento ivez avat. Devezh mat, aotrounez, prest omp hon-daou mont d'ho heul, roit dimp ar peadra zo da gaout. Met diouzhtu, ensellour. Un enklasker a-feson a rank tennañ e vad eus kement arnodenn a vez, Anat deoc'h, kelenner. Kaout a ra din e klasko ur mignoned ober taolioù arnod war ma gadgetoù. Digorit bras ho taoulagad kement. Ha bremañ e rimp war-dro skin distruj ar gadgets. Oan 'mije goût peseurt taolioù warnañ o deus divizet lakaat din d'ober. Allez berdeiñ, go go gadget o kouk! Mais pas, mais pas gadget o kouk, 'meus lâret! Dre anv ur gadget aet eo a-dreuz unan deus o mekanikoù, 'michañs. Paouezit 'ta, Claudio, ne c'houlan ket bout gloazet! Ha klevet 'peus pezh ez eus lavaret, hein? Neuze, da blec'h ez it da distroiñ amañ? Emañ an istrogell-se o paouez ken war nompas! Me rankfe diwezh, aotrou. N'eo ket prest ha prest ho mekanik un tamm ouzhpenn 'vije bet gloazet unan. Kasit an daou furlukin-se da sal ar Jiminez, ret eo dimp kas gadgetoù ha gadget daonet-se da get rak ne rafe gadgetoù ac'hanomp. Vel ma karor Docteur Noudelman. C'hoant bras 'mije goût ha petra 'vo da gaout bremañ. Me garfe a-walc'h e lakfen ac'hanomp da nijal. Erru omp! Ah, Kaout soñj kement ret ober pezh a vez lartoc'h un enklasker mat a rank heuliañ penn-da-benn urzhioù e vistri. An infirmiour ez-koan-mañ en deus c'hoant gwelet ac'hanon o nijal en selloù. Gwir eo, staget eo bet e zivrec'h hag e zivc'har, giz e vo ket jenet ganto. Sed ur meno dreist. Ya, komprenet 'm eus, Fino. Dalc'hit ul lagad warno. Evidon e kav din eus kavet an nor kuzh da vont tre en ospital prevez-se. Staget eo an ensellour gadget evel m'eo re, doktor. Bez' e tenne ne ray tamm droug ebet deoc'h. Titan berr amzer e vo kaset gadget ar aotrou. Mes ivez ar priz gwaz nijer, doktor, n'ankouit ket. Emañ ganin nijal en ziwezhañ just a-walc'h. Hep dale evel ur ac'hanon o nijal kuit e doare gwellañ va holl vuhez. Hag e re ma berjad. Pa bouezen war an noz gentañ digaset an taol an nod kentañ. Amañ o kraviet. Oh, me ket dezhi. Me 'zaro an taol. Ma kara enseller. Oh, dre anv ur gadget. Oh, kraviat a ra muioc'h. Prest on, laskit ac'hanon. Se zo burzhudus. Pegen farsus eo taolioù Arnold blij din ur moan muiet an en-dro. Me, petra se, me n'eo ket posupl. N'eus ket tu dont a-benn deus diveskañ ar gadget-se. Ket dezhi. Nijal a ran, nijal a ran! Diwallit tout an dud! Mall o traoù, netra torret, petra zo goude? A-greiz kalon eme Jeroan e vije farsus ur wazh an taol arnod kentañ avat. Kasit kemmañ eus al A gant enselloù gadget eus al B, paotred! Vel ma karor, doktor Goudelman! Mais petra rit da Jetman, aotrounez? Bezit diner un tammig plas ha setu tout. Selaouit, Fino, n'emañ ket mui Kapman en arvar evit ar poent, 'michañs. Ket kentoc'h d'ober war-dro tonton Gadget. E-keit-se e klaskin mont tre en ospital prevez. Ah, ur pennad soneg, ur splujanedig er poull, setu dres pezh fell din da ziverglañ ma gadgetoù. Met se zo dres ar pezh fell dimp ivez ma gadget kaer, trugarez klañvdiour, tu zo da mont maez. En em lakit en ho aez en sello emañ an taol anat da gregiñ. Ken kalet ha ma fenn. Kaset vo war an doenn dezhañ da lonkañ ur banniger. Ta, me komañs bezañ dre amañ. Me, me zalc'ho penn avat. Well, hep dale e vo diefedus he gadgetoù, 'michañs. Gwelloc'h e vije deomp reiñ un taol sikour d'an doktor. He, infirmiourez, grit war-dro ar pod-mañ, diwallit, c'hoant nijal n'eus dalc'hmat. Mais ar wech-mañ e kav din erru poent ober gant ma gadgetoù sikour. Go go gadget, gadget o yenerez. Peter? Gwell, Kork du kahel gant ar c'hi gwenn gwelet vo penaos en em denno deus an arnodenn gentañ. Dre anv ur gadget pebezh tro-morn. Pa soñjan e kred an istrogell all eo gouest da nijal. Nijal a rit, nijal! Sell 'ta, met penaos eo digouezhet amañ? Claudio, penaos en em gav Capman amañ? Fai dafar-se, gwelet a oa rim penaos e tarv an daou aros-mañ deus ar giberboultoù. Capman, ma mignon! Achu eo dija a-boan ma gomañsen en em ziduiñ. Prest on evit an arnodenn gentañ ensellour. Mat-tre, kement. Dokteur, prest omp, ben po c'hoant. Me a div penn-a-benn, mignoned. Emaomp da greiñ gant an taol aonet da heul deuet war ma lec'h. Bremen e c'halvin ar post gontier. Deut amañ 'ta, fri-furch, sur on e vo plijet an doktor Noudelman oc'h anaout ac'hanoc'h. Met nann, lezit ac'hanon. E-giz-se chomoc'h sioul. War ar seblant ez eo diaes an arnodenn-mañ. N'en em chalit, n'eo ket servir ouzhin a nijal. Me 'garfe oer e rafer buan, dokteur. Sañset emañ an doktor Gang o klask distrujañ ma gadgetoù er dinerzhel deus an irienn, evel-just. A-raok Per ho tro en em gavout gantañ en sell o gadget ker, chom e sioul e-keiz. Go, go, gadget obrer! Paouezit 'ta, dokteur, ma plij. Petra? Emichañs emaomp gant an arnodenn ziwezhañ neuze e karfen e vije ma deskard Kapman amañ da sellet pizh. Ma ya, me sell 'ta, me evel-just, gant plijadur moaien zo avat, kit da gurrañ anezhañ. N'ho pije ket netra ouzhpenn da c'houlenn a-raok bezañ distrujet berr d'un taol-arnod diwezhañ. Eo, n'ho pije ket netra saluter kar al lerennoù ne dalveont netra. Pas, me pas sioul eta, kemerit ho hez, ni glask un dra bennaket all. Plijomp fur o c'hortoz amañ plac'hig keit ma vin-me o tisplegiñ d'an doktor Noudelman garat-se oc'h deuet d'am gwelet. Paret on, met chañs 'm eus nije ket gwell ma montr urzhiaterez. Ha te, duel a re, ar wech-mañ e brav ne c'hellan na fichel na flachel. Na me kennebeut, kelenner kêr. Ah, erru eur kement. Ui, hello, ba, dirak ma gadgetoù o vont en-dro. Setu prest eo tronen, ni roio urzh war-eeun da gadgetoù gadget, ha droug da benveg brav, ma. Ma, da gentañ re urzh da gadgetoù tok. Gras deoc'h d'an a-benn, dokteur Noudelman. C'hoant 'm eus e vije distrujet holl er c'hadjetoù. Sellet mat. Kaout a ra din klevet trouz flour gadgetoù en sellour gadget. Souezhet war e vefen peogwir n'em eus ket roet tamm urzh ebet. Ret vefe deoc'h diskuizhañ, ma faotr. Oh nann, deuet int a-benn da reiñ urzh d'ar gadgetoù tonton Gadget. Ret din klask kemm o frogramm. Deuit buan, Boscontier, prest zo, emañ ma eontr en arvar. Poent echuiñ ganti, dokteur Noudelman, labour zo evidon, a vi ma deskard. Oh ya, ret eo heuliañ an ensellour-veur en e enklask. Ouzhpenn-se, en arnodennoù zo skuizhus. Oh, dipitus-se, 'vat. Ah, me gav ket ezhomm da nijal. Hervez pezh he deus displeget Sophie e rankfe an ospital prevez bezañ dre amañ, met ne wel an hent. Dreist evit gwir. Oh, spi 'm eus he deus gellet an ensellour gadget gwelet ac'hanon. Oh, ma digredus eo ne c'hellan ober netra, ne c'hello ket distrujañ gadgetoù. Setu ar wech-mañ me gav din eo kemmet da vat programm o urzhiaterezh, me c'hello reiñ urzh da gadgetoù Mantel. Oh. Ma, iskis eo avat, n'em eus ket bezañs bezañ goulennet rouezañ ma mantell. Ret e vo din displegañ se d'an dokteur Noudelman. A-viskoazh n'eus bet ar boz kudennoù gant ar gadgetoù. Hi, a medisin din re buan, ket da gerad a medisin mo ped mountain soon, ma never no case. Oh, yo, oh, yo. Aozet oc'h ganin, Noudelman? Oh, trugarez bras aotrou an archer, e garet oh, yeah, e garet tre. Met lârit din n'eo ket bet distrujet ho gadgetoù. Me pas kerzh a reomp a-dreist, boss. Un tamm kempenner a fevet demeus-an. Un deiz pakin ac'hanoc'h gadget, paket vo ganin ha distrujet ho holl gadgetoù mentoù. Ma jogging bihan, an doare gwellañ da gregiñ gant an devezh, n'on ket a-du kement. Ah, sur, me zo a-du penn-da-benn ganeoc'h kelenner dibar ha dispar. Met arabat mont re bell ganti, gwelloc'h eo ober nebeut bemdez ket re en un taol nemetken hag echu. Gwir eo, Sophie, e-giz-se e c'hello an dud bezañ yac'h-pesk eveldon pe evel kement. Dalc'hmat e rit pezh zo d'ober va c'helenner estlammus. Piv zo 'tont aze? Me n'emaoc'h ket sur. Amañ emaon sur. Setu me o tont. Plijadur a vo. Dre nerzh al lezenn. Ya me eo ar zo. Gadget o dorn. Gadget o tok. Gadget o brec'h. Otik o gadget. N'en ket e het. Mat on pleg an archer. Hag ez pegerz ket.